karbi jutang asong isi tilti batai donangi pula bangso kaciparai ke dopen ajoksi nilitum falaso apoloni fila longa bangke nona bangke langfer karbi jutang asong labangso ahong klam ate labangso aklam asong nilitum council pensitame tiltip itu majutang asuse pantangi panmata pena joksi falaso fila longa bangke itu jutang asong pansi allotment peak develop. Kasi ilitung kalau dah kami dah penpenan lagi sungguh dulu, labang so field do pusitame, lakuan dapat sumiji pula pusobang, niltung dapat hapenan sungnang lo, kasi dadak labang so turnamen kipi pon dia pan, kabori pon, songya lekhi lapen ke bori matum, lapen sonju tum, katu kami dulu alang lilong kaceratu natum doan. Ini tum cingwai lo, jala bangso, amini studium la bangke, dagli tum langfer, sports performance si, kepatik lo pot si, dagli tum tane pace thang lang kogi pot, isi pen isi tournament la bangke la dabi pon ampo, pula bangso, kemat ha pen si, keceng si bangke ni tum, cricket tournament si la dapen ceng pon lo. EM Caribbean Autonomous Council and President of Bukulevat Sport Association as well. Alanghello Vishnu Killing, and he is the best bowler award of the tournament. Player of the match goes to Mahesh Alanghello Mahesh Sialangi Tum kedamtang Jun tarik choksi pensi labang so kecengsi cricket tournament nilitum dak Bukule Sports Association ahin ban viponiglo mazu pini bangke kijutsi lo mata andong kiti amai lo non nilitum kehai pen runners up pen championship atau mas kami nilitum prize money pen certificate along with trophy nilitum labang so prize distribution ceremony programs kami nilitum viponiglo asi lalo ningarong pigan lo ladak nilitum langfer along kenangan ariso ejang atum kepatu kedan kecil hundu atau heksen so hundu jadi atum kan ansese ninga parong tuji la pen ke kacit thang tuji phana bangsi nilitum bori polo Bukle Sports Association ni kami jadi cricket kami nilitum ladak viponiglo ape non ke bagi kami nilitum cingbai patu polo football tournament kami viponig hit for prabjin pen bangso mini sports mini stadium lo masih nilitum la bangso football tournament kami viponig hit for jelam be lo nilin dan bangke dikadu gawe tournament nili chuning rilo je khelana tame de tu ninghang atumbang ke patu charli paminang ko la pen ke borinang ko la lo pro te litum angsong ang dengan same ilitum pali dulun de nona bangele tum la nam sina par biang long ke litum football amat puno morning star bangso morning star atumbang ke tungkar biang long pani sinong mi nang wan pilo bangke all Assam bensi litum first India along stame litum chepati dulong sinon sports amat stame litum kenangan pakrang dulong litum karbiang long autonomous council sian sa program long hau akehai alang lipen kabori pon pen sports amat stame penan litum pakrang dun theklo lapen ke jutangan at stame matame ni lithan lo jutangan stame litum penangan litum nono bangke ingdang pono lapen ke chethang tang silang lo litum aduga we stame nono bangke aprangason galilo itu karbiang long stame kaprek kacipati lo ngason al stame pinang anang songkele dunlo sports amat ke football chot galilo badminton stame itu karbiang long ke kaprek apir thelong kacipati dun stame pinang an gomele nilitum cepalong dun bangfu bang fitum ta dolo kasi dak nili
langferarat ariso yang handa chuneng rilo jenang litum stami an ke kapori pon patun tadak kan sinang litum scoop long po future nang litum ladak brightness dolo nang litum future mission nahi product de sports anat ningi hanga tum ke bori nang po anutin ke tek se kaprek do sports pen ke thega tum ta do low charlie pen ke thega tum ta do la sontak taxi bepar behan apu stami ke thega tum do la sikopima interest methang ning ke hang itu hola so ning ke hang bang ke ilitum pachunji product te kapori pon bang ke kenang sot se bini arang litum dame kapori pon ba si bini da kelas tame mission ban ala tu kaplang ko se lihin ban ba lang itu kan suri ka chong pajiri ko ba hiniati ma tum ban tame nilihin ban suri ka chong pajir pa sir si bangal ke si circle ga dim dolo itum CM sir Dr. Tuliram Nokang ke hai alang li sports tanat anse se kepachiu bonji la pen ke kontrang un tegia pan alang li kapori pon pen constituency teams tame sports complex na pilo 10 crore lawang so sports complex nang pidet pen lawang ke ilitum dak lang fera long tame prange bukan ilitum nakar juson si da kolonia filong nono bang ke ilitum karbiang lo autonomous council la hit pen alang litum nang chuneng ridu na teng ICS tu bena chune ri tu nateng ka bangke kita ngasong aklam nang irpi nai pula suna chune ri ateng pemili tum pek porlo asi tum sports nat itu adim pustame feel pustame pinakana dim do itu raja pothar long kato ni long thom do ala da sports complex ke non isi prabjin pen hola tai kubon to chetan hola da sports complex hola tai kubon to ba soni kanom bosi lapen ke non ladak mini sports bangke cheng si tournament ke la cricket pen sini tumpang cheng bolo asike bangia ni as tame kaprek kachipati son don tame sports another bangke ada adimang si thigi ke certainly la sports complex mane lage tumne dak langfera farman no matidi lage ladak Bukule Sports Association atun sinono mata bangke cipari deng ko dengan cipai pupan certainly no la sports complex matela bangso stadium kita pami apa tan si proposal dolang ke claim ni dolang na sa contractor of handame chune ripon batai dolo sila da ka tangki ko pipima ke do ano bangke prajin pen cipatang na ko busini litung ka chune ripon da padu kon adak dolang ke claim ni art feeling sabsu dolang la pen ke ladak indoor long tame sabsu ke chokche do chetlang incomplete hoila la pen ke ladak conference long tame sabsu ke claim nai dolang sila ha chit ke claim ni son do ans tame prajin je patang ina po busini litung ka chune ri padu kon sports committee hin ben tame pen ke council pen tame alang li contractor alang litung kan litung ka chune ri pon padu kon kedam tang juna cheklo 7 pensi cheng ponelo pini bangke 18 July mane final match pini bang patu ponelo pini patu pon lake Blue Wizard Cricket Club versus Spark Cricket Club ahil pensi chepati ponlo phi bangke result bangke Blue Wizard atumsi 12 run pen hai ponlo ame Ladakh kadu kabe nilitum langher ambong se patu bang bichora po total 20 teams lason ke nang chepati du nilo ate penengsi cricket aprang ke dolo setame langher along hai ningkan ke ni dolo nilitum la kera bang kisuman age sundoko ga joini labang so chula tournament bang dipon chela ala si peneng pen ke chengsi cricket tournament bang nilitum Bokole Sport Association hin kan chengpon ate la nalitum ko pia akeman ate nalitum labang so patru aklam kusi mane penchong no mate kusi ladak nalitum pini anggung giti ana labang so cricket final match na bilong pen nalitum ko ani roma la ko pia le la nalitum labang so final match ke bi pen ate ate ke long kon nilitum peda bangke chorubek nanji non pini anki khibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Dr. Tuliram Nokang ke hayafan jetu nilitum lang kapanta panon si labang so mini stadium labang so nang tik pi lo alang linang tik pi ajok mate elitum adak local MSC mate EM sir Muduram like alang litum cherap sito pen nilitum pan la non obe kimi fan langsung nangkang tur pona padalang litum ban ke chengsi ke choro lo lapen nilitum ini ngarong pi khangjang lo pinyarnian ban ke athe nitum ningkan cap so se
labang so cricket tournament bilong le deadlock tami non la mini stadium ke doa job pen pini an nilitum final match abang ke nilitum patu pajut puni glong lo labang ala number 1 inning karong ke lapen number 2 bang ke lalo kisuman alangli nilitum nanglitum matrodi pen nilitum karbeng autonomous council dr Tuliram Rohan Sarpan Chungri Kangtung lalo kisuman alam incomplete dolang feel labang jitu la art feeling asap so dolang lapen indoor along sitame kisuman ke claim kedam nang jas wana mung dolang asi prabjin pen alang litum jitu contractor alang lipan nang pupi pen prabjin pen la so pot nilitum han nang patang pipon theka son te alang litum han nilitum lang fair arat mate lang fair yu dahin pen mate sports nilitum ining kansam non ovi ki miatum kadula be alang litum coro parji pusi nilitum lanar jiki dingpen labang